Shalom, Akol Haverim y Akol Ahim. Un saludo de paz a todos mis hermanos y amigos. Shalom. Blessings and greetings to our brothers and sisters and to our friends. Hemos estado estudiando acerca de lo que es la trilogía. We have been studying as to what exactly is a trilogy. Trilogía en cuanto a lo que es la creación y en cuanto a lo que es el hombre en esta dimensión de vida. The trilogy as is what is the creation and what is the man in this dimension of life. Tuvimos la oportunidad de ver cómo qué era lo que había en el Edén. We had an opportunity to examine what was in the Garden of Eden. Y vimos también el significado de lo que es un Elohim. And we also looked at what it means to be an Elohim. También hicimos algo comparativo con lo que es el templo. We also compared that to what was in the tabernacle. En esta ocasión vamos a continuar acerca de la trilogía, pero en algo más personal. Here we're also going to study another trilogy, but something more personal. Cómo el divorcio nos afecta a multitudes. How the topic of divorce and how divorce affects us as a multitude. Y eso es lo que vamos a tratar en este estudio, en estos capítulos. And that's what we're going to talk about in these studies or in these chapters. Empezando, Dios nunca estuvo de acuerdo con el divorcio. To start off, God was never agreeing to divorce. Siempre Dios creó al hombre. God created man. Los hizo una sola carne para que habitaran. Made him one man so he can habitat on earth. Los hizo uno. He made him one. Con el fin de que existiera la unidad entre Dios, el creador, entre Hashem y el creador. So that there exists a unity between the creator and man. Y una relación entre tres. And a relationship in three. Un hombre, una mujer y el creador, el eterno. A relationship between three. A man, a woman, and the creator. El divorcio lo toma como Dios como una rebeldía. Divorce, God takes it as a form of rebellion. Pero, sin embargo, en la ley, que es la Torá, But otherwise said in the law, which is the Torah, también Él te da una solución He also gives you a solution. para que exista una relación entre el hombre y la mujer. Y fuera de eso, para que estemos en comunión con el Eterno. So that there exists a relationship, restore in between man and woman and a relationship with the Eternal One. No voy a tocar temas que ya tú conoces, las causas del divorcio y lo que dice la palabra con respecto al divorcio. I'm not going to touch bases on the things that you already know as to like the causes of divorces or what the word says about divorce. No voy a tocar este tema I'm not going to touch on this topic porque es ya muy conocido because it is very common y es muy doloroso. and it is very painful. Por lo tanto, la idea no es que este tema, que muchas personas la conocen, seguir en lo mismo, haciendo énfasis en lo mismo. So the point is not to bring emphasis into the things that are being repeated over and over again. Es como cuando uno va donde el médico y él te manda donde un especialista. It's as if we're going to the doctor and he takes you and sends you to a specialist. Te dan medicina para el dolor, He gives you medicine for the pain, pero no tratan qué causa el dolor. but he doesn't talk about what causes the pain. Tenemos que ir a la causa de todas las cosas. We have to go to the cause of all things. Por eso hemos empezado todo este tema con el origen. That's why we have started this topic about the origin. Porque si conocemos el origen de todas las cosas, Because if we know all the origin of all things, vamos a poder entender mucho mejor cuáles son los problemas de la humanidad then we will go to understand what exactly is the problem with all of humanity y poderle dar una respectiva solución a todo. and give it a respective perspective to all the solutions.
La Biblia en el libro de Efesios In the book of Ephesians, habla acerca pecados, pero no os airéis. it talks about Está sin. en Efesios capítulo 4. Vamos un momento allá. It talks about sin, and we're going to go to Ephesians chapter 4 to see what it says. Para poder entender lo que verdaderamente nos dice el Señor con respecto a todas estas cosas. To see what in fact the Lord tells us in all these things. Efesios capítulo 4, Ephesians chapter 4. Efesios 4:26. Ephesians 4:26. Al enojarse, no sean injustos, no se ponga el sol sobre tu enojo. Be angry and do not sin. Don't let the sun go down on your anger. El Señor, el Adón, The Lord, este es el secreto has given us the secret para que uno de los pecados so that one of the sins no entre a habitar en tu hábitat, doesn't come and dwell in your place of living, en la unidad que Dios ha formado. in the unity that God has formed. En un cuarto matrimonial, In a marital room, ¿ves más de una cama? you see more than one bed, ¿Verdad que hay una sola cama? right? There's only one bed, Porque esa es la unidad because that is the unity entre Dios y esa pareja. in between God and that couple. Pero al abrir una puerta tan pequeña, But to open just a small door, como es el enojo, to see it as something something as anger, y no solucionar ese pequeño problema en el día, and to not resolve that small problem during the day, estamos abriendo puertas que no hay formas de cómo cerrar esa puerta después que se abre. we're looking at doors that are unable to close them after we open them. El enemigo no necesita sino una mínima oportunidad para él entrar. The enemy does not need only a small minimal way to enter. El divorcio Divorce trae consigo brings consequences. un espíritu muy doloroso A spirit that is very painful, que se llama Lili. that is called Lili. Me preguntarás quién es Lili. You ask me, what is Lili, or who is Lili? Lili está en el origen de la palabra. Lili is in the origin of the word. Lo tenía Adán. Adam had it. En el Talmud ya hacían referencia acerca de este espíritu. In the Talmud of Babylonia, they already made references to this spirit. El Talmud de entre los años 700 a 1000 antes de Cristo. In the year 700 to 1000 before Christ. Hacían referencia a un espíritu de una hermosa mujer They made references of a spirit of a beautiful woman que seducía a los hombres that seduced all the men, y fuera de eso reinaba en la oscuridad. and aside from that, reigned in all of the darkness. Ahora bien, ¿dónde aparece esta mujer en el Génesis? Vamos un momento a lo que nos dice el libro de Génesis, capítulo 1, Now let's go to Genesis chapter 1 to see where this para spirit poder is, entender quién es esta mujer. to fully understand who is this woman. Génesis 1:27, el libro de Bereshit, Genesis, or the book of Bereshit, chapter 1, verse 27. dice, y creó Elohim al hombre, Adán, a su imagen, en imagen de Elohim creó a él, varón, de la palabra hebrea Sahar, masculino, y hembra, del hebreo Nekevat, femenino, los creó a ellos.
So Elohim created man in his own image. He created them in the image of Elohim. He created them male and female. En este versículo In this verse, no aparece todavía Eva. we don't see Eve yet. En el principio estaba varón y hembra. In the beginning there was male and female. No voy a entrar en lo que es oculto para Dios, I don't want to go into what is the secret of God, de cómo fue la separación de esta mujer, of how was the separation of this woman, de este espíritu. of this spirit. Recordemos que no tratamos con personas, Let's remember that we don't deal with people. tratamos con lo que está detrás de las personas. We deal with what's behind that person. Esto es un tabernáculo This is a tabernacle que se deteriora con el tiempo, that deteriorates over time. pero lo que está detrás But what's behind them es lo que verdaderamente identifica a una persona. is what really truly identifies a person. Esto es lo que verdaderamente trae vida al hombre. This is what truly brings life to man. Esto y el ruaja, el alma. This and the raha, the spirit. Por lo tanto, esta mujer, este espíritu, So this woman, this spirit, recordemos que el espíritu no tiene sexo. let's remember that spirits don't have sex. El espíritu es algo que puede ser masculino o femenino, The spirit can be something that's either masculine or feminine, dependiendo la debilidad depending on the weakness o dependiendo para qué es enviado. or depending on why it was sent. Toma la forma, Then that causes it to take the form, masculino o femenino. masculine or feminine. Lili Lily es un espíritu was a spirit que se deleita con el dolor. that associates with pain. Y fuera de eso, habita en la oscuridad. And aside from that, dwells in darkness. Según el Talmud, According to Talmud, aparece como acompañado también de búhos. it seems like it's accompanied by something. Y Lili se alimenta del semen de los hombres. And Lily digests the semen of men. Y con eso procrea hijos. And that's how she procreates. Con esto se forma, es como madre, es como un giborín. It's a woman, it's a form of a mother. Como un giborín, como un gigante. Like a giant. Y es a la vez es una estructura. And at the same time is an instructor. Cuando hablamos de giborín, When we talk about a giant, estamos hablando de una legión. we're talking about a legion. Una legión está constituida por más de 6,000 espíritus A legion is made up by more than 6,000 spirits en diferente campo de acción. in different areas of action. Por lo tanto, That's why cuando la palabra nos dice no se oculte el sol sobre tu enojo, when the word tells us not to let the sun go down with your anger, le estamos dando oportunidad para que él entre. we're giving him an opportunity to enter Para que él entre a morar en tu cuarto. so that they can dwell in your room. Cuando una persona, la esposa, le dice al esposo, no quiero saber de ti, When a wife tells her husband, I don't want to know anything about you, y se acuesta disgustada, and she goes to sleep upset, y no hay solución a ese problema que empezó pequeño, and there's no solution to that problem that started off small, este espíritu this spirit desciende. comes down. Es como una campanilla, como una campana It's like a bell que se activa that activates en la persona. in the person. Dependiendo el grado de madurez, el grado de si eres fuerte o eres débil. Depending on the level of maturity that you have, whether you're weak or if you're strong. Ese espíritu entra a cohabitar en tu vida. The spirit enters to dwell in your life. Primero cohabita First it inherits y luego habita. and then inhabits.
primero entra siendo algo inofensivo, First, it started off as something small, inoffensive, pero progresivamente but progressively, va destruyendo a las it personas. starts to destroy the people. Va destruyendo lo que Dios creó. It destroys what God created. El divorcio como tal, The divorce, como una forma, it's a form, it's a way destruye personas, that destroys people, destruye familias. destroys families. La familia como tal Family, otherwise, está constituido, hay familias parentales, there's a construction by parental people. hay familias donde nosotros provenimos, que son familias de tipo culturales, There's cultures that are multicultural, familias pluriculturales, families that are one cultured, familias que son venimos de una vana manera de vivir. families that come from the same way of living. Venimos también de familias que son conflictivas We also come from a family that are very conflictive, y arrastramos una herencia. and we bring along an inheritance. Dentro de esa herencia And within that inheritance de casas paternas. of parental figures, Una casa en la palabra a family, according to the word, es una la casa está constituida por un padre, un patriarca the family is formed out of one father y 4 descendencias. and 4 descendants. La Biblia habla The word talks about que el profeta Samuel, that the prophet Samuel, que también fue el último de los jueces, that was one of the last of the judges, fue a la casa de Isaí went to the house of Isaac a buscar al ungido, to look for the anointed one, el rey David. King David. Y el Navín Samuel, And Samuel, Navín es profeta, the prophet Samuel, vemos cómo fue a esa casa paterna see how he went to that parental home a descubrir, a encontrar al rey, al ungido. to discover, to have an encounter with the anointed one, the king. Aquí vemos cómo Here we see how una casa a home está constituida por un patriarca. is made out of one parental figure. Este espíritu, Lili, The spirit Lily habita en generaciones. lives in generations. Es importante conocer It is important to know de qué generación tú eres parte, of what generation you're part of, para saber cómo y en qué momento este espíritu to know how and in what time this spirit entró a esa familia. has entered into this family. ¿Cómo entró? How did it enter? ¿En qué condiciones entró? And what condition did it enter? Para de esa misma forma poder saber So in that same way, we are able to know y desarraigarlo de la vida. and take it out of your life. Es importante en las parejas jóvenes It is very important in young couples conocer and young parents to know y averiguar and to find out sobre las enfermedades, out of diseases, enfermedades familiares, family that have the diseases, y también conocer un poco sobre la cultura que arrastra esta familia, and also to know the culture that this family has, para poder saber con qué persona estamos tratando. to know what kind of people you're dealing with. Así como el espíritu de alcoholismo Like that's how the spirit of alcoholism que afecta a las familias, that affects all the families, también el divorcio also the divorce es un espíritu que está oculto, is a spirit that is very hidden. está adormecido como un cáncer It is sleeping like a cancer y destruye vidas. and destroys lives. Está en las familias, It is in the families. está en esa casa, It is in this family.
Pero es importante saber cómo sacarlo. But it is important to know how to take it out. Por eso That's why es importante no se oculte el sol sobre tu enojo. it is important that you don't let the sun go down with your anger. ¿Tú piensas que esa palabra está de más? You think that that word is too much? No, mi hermano. No, my brothers. No, no lo es así. No, it's not like that. Este espíritu The spirit destruye destroys hogares homes y se alimenta del dolor. and feeds off of the pain. No solamente se alimenta de semen, It doesn't only eat off the semen, se satisface it satisfies itself, al destruir a una persona. destroying a person. Y en la medida que esa persona es débil, And as well as that person is being weak, lo va llevando a otra estancia. it's going to take it to another extreme measure. Y vemos cómo ese mismo And espíritu we see how that same spirit de sexo of sex conlleva a la persona, al hombre, a que entre a un espíritu que se llama de pornografía. And we see how that takes the man to another level of pornography. Entra a morar también otro espíritu que es el de violencia. That enters another spirit that is a spirit of violence. Violencia doméstica, Domestic violence, violencia verbal verbal violence, y violencia por querer destruir al otro. and violence just to destroy the other person. Es un espíritu muy fuerte. It is a very strong spirit. Es un gibor It is a giant que hay que destruirlo. that we have to destroy. Es importante conocer cuáles son las armas que tú It tienes. is important to know the armor that you have, Apoderarse de la palabra. to get empowered by the word, Apoderarse de Hashem. to get empowered by Hashem. Es importante lo primero que hay que saber. It is important to understand the one thing you need to know. Está en el divorcio. Está morando Dios. Is in divorce, does God dwell? Está Dios reinando en tu vida. Is God dwelling and reigning in your life? Él es el centro de tu unidad. Is he the center of your unity? Si Él no es el centro, If he is not the center, estás en un problema gravísimo. you are in a very, very dangerous place. Estás siendo expuesto a esta clase de espíritu. You are being exposed to this kind of spirit. Porque cuando Él mora y Él es el centro, Because when he dwells and he is the center, somos tres we are 3 contra uno. versus 1. No tiene cabida. There is no chance. No tiene morada. There has no chance to defeat you. Porque constantemente estamos en comunión con Él. Because we are always in communion with God. Y lo que yo no veo, And what I don't see, no lo va a ver también mi esposa. my wife isn't going to see it either. Por eso somos uno. That's why we're one. Una sola carne. One flesh. Un solo cuerpo. One body. Es cierto que tenemos dificultades al entender a la otra persona. It is true that we have difficulties to understand one another. Pero el Señor nos insta en la palabra. But God makes us dwell in the Word. Amémonos los unos a los otros. And He tells us to love one another. Si tú no te amas a ti mismo, If you don't love yourself, ¿cómo puedes amar a los demás? how can you love others? ¿Cómo puedes dar amor How can you give love si no te amas? if you don't love yourself? Si tú no te amas, no puedes amar a los demás. If you don't love yourself, you can't love other people. No pretendas que te amen. Don't pretend that they'll love you. Muchas personas se refugian en el amor, buscando el amor. A lot of people dwell in finding love. Pero el amor está dentro de nosotros. But love is actually within us. Si nosotros nos amamos, If we love ourselves, vamos a poder amar a los demás. we are able then to love other people. La Biblia habla de que ama al prójimo como a ti mismo. The word says, love your neighbor like yourself. Es importante conocerte a ti mismo It is important to know and learn about yourself para poder entender al vaso frágil. so that you can understand and know the weak cups. Es importante conocernos It is important to learn about ourselves antes before then, del noviazgo. before we are boyfriend and girlfriend. Es importante novio
is important to see. Esa palabra no vio lo que estaba detrás de él. That translation in Spanish of boyfriend is to translate that I didn't see what was behind that person. No vio. That I wasn't able to see. Los padres Parents, muchas veces podemos ver lo que está detrás de las personas. a lot of times are able to see what's behind that person. Antes de unirnos como pareja. Before you become one with that person. Para evitar problemas como el divorcio. To prevent problems like the divorce. Problemas tan profundos y dolorosos. Problems that are so deep and so painful. Como es este espíritu. How is this spirit? Como es este Gibor. How is this giant? Que está en el espacio. That is in the space. En la oscuridad. In darkness. Y fuera de eso. And aside from that. Él entra a las personas. He enters the people. Cuando están en el sueño profundo. When they're in deep sleep. Aquí vemos una vez más una trilogía. Here we see one more time a trilogy. El sueño tiene 3 etapas. Sleep has 3 stages. Sueño liviano. Light sleep. Sueño mediano. Medium sleep. Y sueño profundo. And deep sleep. Ahí es cuando ese espíritu entra a tu vida. And there is when that spirit enters your life. Y roba el semen del hombre. And steals the semen of man. ¿Por qué? Why? Porque hemos descuidado esa unidad. Because we have let go of that unity. No solucionaste el problema antes de que se ocultara el sol. You didn't solve that problem before the sun went down. No le diste solución pronta al problema. You didn't give it a solution fast enough to the problem. Ahora estás en un océano. Now you are in the ocean. Navegando solo. Navigating by yourself. Tu esposa está navegando sola. Your wife is navigating by herself. Porque eso es lo que quiere el enemigo. Because that's what the enemy wants. Él trata contigo en la debilidad. He deals with you in your weakness. Y va tomando posesión. And he takes possession. Tanto del hombre como de la mujer. As much as in man and in woman. Porque a eso fue el enviado. Because that's why he was sent. A destruir. To destroy. No a edificar. Not to edify. Dios edifica. God edifies. El enemigo destruye. The enemy destroys. A través de este espíritu. Through the spirit. Con apariencia. With appearance. De ser una mujer muy linda. An appearance of a beautiful woman. Donde el hombre. Where a man. En sus poluciones nocturnas. And in his humanly factors. Se ve atraído por este tipo de mujer. Is very attracted to this type of woman. Sin saber. Without knowing. Que está cayendo en una trampa. That he's falling into a trap. Porque ese espíritu. Because that spirit. Empieza a tomar posesión. Starts to take possession. Empieza débil. It starts off weak. Y se va fortaleciendo. And it starts getting stronger. Va destruyendo lentamente a la persona. It starts to destroy that person little by little. Va escalando. It goes escalating. Después la persona. Then the person. Entra a otra habitación. Enters into another home. A estar en una soledad. To be in solitude. Como lo es la pornografía. How is in pornography. La pornografía es otro espíritu que está íntimamente ligado con Lily. Pornography is another spirit that is aligned with Lily. La violencia. The violence. Inclusive entra también a reinar la homosexualidad. It also enters to reign in homosexuality. Entra a reinar otro espíritu que se llama lujuria. That is called lust. Se llama también otro espíritu, entra la masturbación. Another spirit that enters the spirit of masturbation. Porque el enemigo te quiere solo. Because the enemy wants you alone. Al igual que a ella le pasa lo mismo.
As well as her, it happens the same way. Es un enemigo que trabaja de parte y parte. It's an enemy that works part by part. Porque es un espíritu familiar. Because it is a spirit that dwells in family. Y para atacar ese espíritu, And to attack that spirit, es importante conocerlo. it is important to know. Saber cómo opera. To learn how it operates. Para cortar de raíz To cut all the roots. este espíritu, This spirit, tenemos que refugiarnos en él. we have to run away from it. Tenemos que hacer tikkun. We have to do tikkun. Tikkun es arrepentimiento. Tikkun is repentance. Tikkun es darle solución, dar restauración. Tikkun is to have a solution to the problem. Muchas veces A lot of times, el Señor nos envía este tipo de pruebas the Lord sends us this type of test para probar si verdaderamente en nosotros está un genuino arrepentimiento, to test us if actually within us is a genuine repentance, para llevarnos al perdón. to lead us to forgiveness. Los pequeños problemas, The small problems, si no los solucionamos, if you don't solve them, si no hay un perdón, if there is no forgiveness, si no hay un tikkun, if there is no tikkun, vamos a estar repitiendo lo mismo. we are going to repeat the same things. La persona vuelve otra vez y se casa. The person will once again get married, Y vuelve otra vez el mismo problema. and then that same problem is going to happen once again. Vuelve otra vez el mismo enemigo. The same enemy is going to start and come again. Vuelve otra vez esta mujer, este espíritu Lili, This spirit of Lili, this woman, is going to once again appear a destruir de nuevo ese hogar. to destroy once again that place. ¿Por qué? Why? Porque primero que todo, no te has reconocido a sí mismo. Because first of all, you haven't acknowledged it to oneself. Y piensas que el problema son las demás And personas. then you think that other people are the problem. El problema está en ti. The problem is within you. No te has mirado en el espejo de tu alma. You haven't looked in the mirror of your soul. No has reconocido verdaderamente You haven't acknowledged truly cuál es tu problema what is your problem y dónde está tu problema and where is your problem y cómo identificar este espíritu. and how to identify this spirit. Porque eso es lo que verdaderamente quiere Hachem, Because that is truly what Hashem wants. que ataquemos That we attack y desarraiguemos and we destroy este espíritu this spirit de nuestra vida, out of our lives. de raíz. Of the root. Hay que destruirlo, From the root we have to destroy it. pero hay que conocer cómo opera. But we have to first learn how it operates. La solución es el perdón. The solution is simple, is forgiveness. El perdón no de palabras, The verbal forgiveness. sino de acción, But not only verbal, is action as well. con una vida. With a life. Restaurar Restore con palabras y acciones. with words and actions. No solamente de palabras, Not only with words, sino amar al otro but also to love one another. como tú te amas. And to love your neighbor like you love yourself. Si tú te amas a ti mismo, If you love yourself, vas a poder amar a los demás. you are then capable of loving others. Esto es mucho más profundo, This goes way deeper. pero ha pasado el tiempo y vamos a ver si en una próxima ocasión vamos a hablar de los diferentes espíritus que arrastra esta cadena. But due to the time, we have to stop here. But next time, we will check on the other spirits that also dwell with this. Esta estructura, The structure, que son más de 100 espíritus que podemos identificar, that it has more than 100 spirits that we can identify. llamado Lili, That is called Lili. este Gibor, This giant. este gigante. This giant. Y es importante usar la espada And it is important to use the sword.
Así como David destruyó a Goliat, the same way that David killed Goliath, también tú vas a destruir ese gigante you will also kill that giant. que está en tu herencia, que está en tu genética. That is in your genetic setup, that is in your inheritance. Lo vamos a desarraigar We are going to destroy, con la palabra, because destroy it with the word, con una vida, with the life, a través del tikkun, through tikkun, del perdón. of forgiveness. Shalom Ahin. Gracias a mis amigos Thank you to my brothers and sisters. y espero encontrarnos muy pronto para poder hablar más acerca de este espíritu que daña vidas. Well, I look forward to meeting up again and talking about this spirit that destroys lives. Baruch atah Adonai Elohenu melech haolam. Que el Señor te bendiga y halle paz para ti. That the Lord blesses you and there's peace in you. Shalom. Shalom.